Дзӕуджыхъӕуы фӕндзай ӕстӕм ӕфсады Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй цыдис ӕфсӕддон-спортивон ерыстӕ Победа-йы кӕронбӕттӕн. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы цалдӕр скъолайы фараст ӕмӕ иуӕндӕсӕм къласы ахуырдзаутӕ, ӕдӕппӕтӕй аст командӕйы. Ерысты сӕйраг нысан у ахуырдзауты ӕфсадмӕ расидын агъоммӕ цӕттӕдзинадыл бакусын. Уӕрӕх сты йӕ патриотон хъомылады хӕстӕ дӕр. Хъазт арӕзт уыдис дыууӕ хайӕ – муниципалон ӕмӕ регионалон. Архайджытӕ сӕ арӕхстдзинӕдтӕ ӕвдыстой цалдӕр фӕлварӕнӕй. Уыдоны фӕрцы сбӕлвырд кодтой скъоладзауты ӕфсӕддон-спортивон, теоретикон ӕмӕ техникон цӕттӕдзинад. Рабӕрӕг ма кодтой, ӕфсӕддон зарӕгмӕ дӕсны чи у, уыдоны дӕр. Ерысты архайджытӕн аргъ кодта сӕрмагонд жюри. Сӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ хуыздӕр командӕйӕн бар уыдзӕн Уӕлахизы боны кадӕн парады архайынӕн. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ акци саразыныл бакуыстой фӕндзай ӕстӕм ӕфсад патриотон хъомылады республикон центр, нӕ республикӕйы хӕсты ветераны советы ӕмӕ Калоты Георгийы номыл ӕхсӕнадон иугонд Боевое братство. Ерыстӕ фӕцӕуынц ӕрвылаз. 38 юнармейцев. 30 азты ӕрыгон ӕфсӕддоны ӕмӕ скъолайы хицауады схорзӕхджын кодтой ацы майданӕй ӕмӕ фӕндзай ӕстӕм ӕфсадимӕ архайдтой Уӕлахизы боны кадӕн парады 2017 азы. Ныр дӕр та уыдзысты парады фӕндзай ӕстӕм ӕфсады уӕнгтимӕ.